daamid ja härrad, poissüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädala podcast, mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka all on. Tšau. Ning te kuulete, vaatate, saadet numbriga 409 sel korral oleme taaskord üle interneti nagu vanadel headel aegadel, kui korona möllas ja kõik istusid kodus. Sest pilt ütleb 1000 sõna, mis pilt. Me... pilt ütleb 1000 sõna. Sten, kas sa tahad meie kuulajatele öelda, miks me kodus täna teeme? Mis objektid sul on seal? Objektid? Viitad sellele, et ma näen välja nagu ma oleks... Pipi. Granaadi kildega pihta saanud. Nagu oleks sõjad andrilt tulnud. Hea lihtne seletus on see, et... helistasin enda pere läbi ja siis kõik ütlesid, et nemad ei mäleta, et mul oleks väiksena tuule rõugid olnud. Ja tuleb välja, et ei olnudki. Ja nüüd siis saad teie rinnal seda nautida. Ja nüüd jõudsid, et minu neil lõpuks ometa. See on väga huvitav, et nüüd siis. Jah, parem... hilja kui mitte kunagi või kuidas see öeldakse, kuigi noh nende puhul ega ta vist ei ole väga mingi oodatud haiguse inimene. Ma ei tunne jah, et ma oleks mingi lotoga võitnud väga. Samas nii palju kui vanasti vähemalt väideti on see, et mida vanemaks sa saad seda hullemini, sa põed neid. Nii et... Ma arvan, et see on suhteline võibolla. Ilmselt küll, sest mul väiksena oli ikka päris rõvase, nii et ma ei tea millest ta, vanemad ja targemad inimesed räägivad. Ma ütleks, et see vahet ei ole, mille sa paed igate pidi on paskse. Jah, noh. Eks jah. Mina ei tea. Suva. Haigus nagu iga teinegi. Aga teeme saadet. Ma arvan, et järgmisel nädalal saab juba korralikult stuudios kõkitada, siis ma olen võibolla veits esinduslikuma välimusega ka. Ja isegi kui ei ole, siis ma olen vähemalt kaamerast kaugemal. Kaamerast kaugemal, jah. Mulle lähemal. Siis ma ei ole enam... Kusjuures, kui sa seda introt tegid, siis mul tuli kerge preinerar, sest ma olen alati harjunud, et sa juhatad sisse Andri enne, aga siis mul jõudis kohal, et aga Andrit ei ole. Andrit ei ole praegu, jah. Aga üritame hakkama saada. Iga tahes, räägime kommentaaridest siis. Facebooki jõudis paar tükki neid. Me olime natukene korraks mures, et mitte keegi pole kuskil kommenteerinud, aga Facebook eksisteerib ka jätkuvalt. Marko kirjutas, fun fact, kui keegi pole ära maininud kuskil, Anna Torv on Eesti juurtega näitleja. Nii ta tõesti ei on, aga noh, see on siuke suhteline, et ta on... nüüdseks väga kaugete juurtega ütleks siis nii jah, mis ta Anna Torv siis mängis The Last of Us seriaalis Tessi ja mis ta isa oli Šoti eestlane jah, aga perekonna nimi vist on tulnud sellest, et ta oli varasemalt Tõrv teid see võimalik ma ei ole seda Wikipedia lehte ees aga Hans Arvid oli äkki või isa nimi, midagi sellist ja siis seal oli ära mainitud, et ta on nagu isas kaugenenud et need suhted ei ole eriti soojad ja siis mõtlesin, et see on küll nagu siuke päris eestlaslik värk jah, võimalik, et isal lõid need Uno Heino geenid välja ja siis sai aru, et on aeg kaugeneda eestlaslikult ning Mihkel reageeris meie saate pealkirjale kus ma milleks sai vist täiskasvanud mehed lõpetage videomängude mängimine siis Mihkel ütles selle peale ei see on õige, see on väga õige vastus jah aga noh, etteruutavalt võib öelda et meil on tänaseks teile järgmised mahlakad pealkirjad. Ma ei tea, oled sa juba mõelnud, mida täna see saate pealkirjaks panna? Ma ei tea, no tõenäoliselt selle nime saab sinna susata ja siis see juba võiks olla piisav nagu piisav meepott meie kuulajatele, mesilastele.
selles mõttes meie klikirobotitele. Aga ka meie oleme tegelikult Mihkliga nõus, täiskasvanud meestena poleme videomängude mängimist lõpetanud ja oleme seda teinud ka eelmisel nädalal. Kas sina oled peale Fire Emblem Engage midagi mänginud? Tegelikult hästi põgusalt jah, sest nädalavahetusel, kui ma ise viibisin enda ema sünnipäeval, siis tuli mulle teada, et mul on kingitud Bone Razer Minionsi mängis tiimis, mis on siis enda olemuslikusest siis sama nagu on see Vampire Survivor. Lihtsalt selle vahega, et sa oled siis mingi surnud tegelane, vist oli vikati mees või mingi objekt on, ma päris täpselt aru ei ole saanud, sest tegemist on siukse 8-bitilise graafikaga või siis visuaalselt 8-bitilise graafikaga mänguga, mis siis jah, ongi see, et sa jooksed enda selle nii-öelda tegelasega ringi, sul on alguseks antud kaasa siis üks minion, kes siis tapab vaenlasid, kes sulle hordidena peale jookseb. Ja siis ongi see, et sa pead nagu tapetud vaenlaste konte koguma selleks, et siis nii-öelda siis reisida neid uusi minioni endale sinna kaaslaseks. Siis seal ongi see, et nii palju kui mina praegu olen lahti lukustanud, on seal näiteks vibuga minion, siis mingi maagi moodi minion ja siis mingi pisikene tüüp veel, kes jookseb väikse noaga ringi ja nüsib siis neid vastaseid maha. Et ma ütleks ausalt, et ta on päris raske aru saada. Just selles osas, et kuna sul ongi see, et sa alguses ei tea, mida sa valid. Sul on kõik need valikud, mis sulle sinna level upiga tuleb, on küsimärkidena. Et siis ongi see, et sa põhimõtteliselt paned seal huupi. Ja siis ma eeldan, et kui mida rohkem sa seda mängid, et siis lõpuks on sul kõik asjad unlockitud ja siis sa saad hakata nagu neid häid pilde tegema. Et siis levelite osas ka see progress edasi läheks. Aga sinimaani on ta täitsa meeldinud ja kui ma nüüd selle CRT filtri ka kuskit seda settingutest üles leiaks, mis pidi kuskil olema, ma ei ole leidnud. Ilmselt mu silma nägemine ei ole päris hea, siis on ta siuke ideaalne lapsepõlve meenutus või graafiliselt siis, et siuke nagu Nessi peal mängiks mingit vanakooli mängu. Tuus. Tore on, ta ei ole vist väga kallis ka mingi, äkki ta oli vist mingi 5 € või 6 €, ma kohan. Ja kõik selle Sandri mängud tunduvad olevad seal enam vähem samas hinnaklassis. Kuni kümps. Jah. Ilmselt. Aga jah, ei, kindlasti kellele Vampire Survivor stiilis mängud meeldivad, siis võiks visata ka sellele pilgu peale. Täitsa tore mäng on üldiselt. Lihtsalt võibolla nõuab natukene rohkem aega, aja panustamist. Tore, kui on toredeid mänge. Just. Ma olen ka vist natukene mänginud ühte teist mängu, aga see ei ole ka nagu eriline üllatus. Selleks on The Last of Us Part 1. Ma lõpuks ühel päeval, sellepärast, et õhtul ma seda teha ei tahtnud ilmselgetel põhjustel, aga ühel päeval võtsin enda julguse kokku ja tegin selle hotellikeldri osa läbi. Ja kuna ma olen selle raskuse loo nautimise eesmärgil nii kui nii võimalikult madalaks keeranud, siis ei olnud tegelikult, et see on nii hullu, et sai võrdlemise valutult läbi selle, aga ikka paar korda sai ehmatada, kui need tavaklikkerid sealt kuskilt nurga tagant hiilides tulid ja kallale kargasid. Et nagu see suur tüüp, mis, ma ei mäleta, kas need olid ka plouterid või? Te lähestavad siis? Sa mõtled, et neks plahvatavad lõpuks? Jah, see suur till. Vist olid, jah, kui ma ei eksi. Jah, peaks olema küll. Ma tahtsin just üle küsida, et kas sa oled
varasemalt ka sellest nii-öelda siis part ühest, ehk siis sellest mis ta siis on, et remake ei ole, ta on, või on? Ei, nagu see PS5 oma, see on remake, jah. See on okay. Nagu nii-öelda ehitatud sama baasi peale, aga see on ikkagi kõik asjad on uued seal. Mm-hmm. Või noh, selles mõttes, et need see nagu vahet ei ole. It's a remake. Okei, okay. Looliselt ta läheb ju ikka sama ja, liin, ja. Nagu, ja. Et see lugu ei ole puudutud, okei. Okay. See on ainult tehnoloogilises mõistes, et see ei ole nagu Resident Evil 2. Mm-hmm. Mis oli põhimõtteliselt katkendeid Resident Evil 2-st. Mm-hmm. Pigem noh, see on part 1 on nagu Tony Hawk's Pro Skater 1+2, ainult see vahega, et nad Activision kutsus Tony Hawk'i remasteriks. Nii, it's a fucked world nagu. Mm-hmm. See on väga keeruline on ühesõnaga aru saada asjadest. Kahjuks on. Mm-hmm. Inimesed teevad selle raskeks. Yeah. Ei, aga mõnus mäng on. Ma jõudsin nüüd sinna... tegelikult ma jõudsin enam-vähem sarjale järgi, sest ma jätsin mängimise pooleli siis, kui sa kohtud Henry ja Samiga. Mm-hmm. Eks põhimõtteliselt ma olen samas kohas, kus sari. Mm-hmm. Aga sellest natuke hiljem. Ning suurem osa on läinud Fire Emblem Engage alla. Mõlemil. Jah. Ütleme niimoodi, et see on... Ta on hetkel mind veidi hakanud mingites osades nagu irriteerima. Just selles osas, et see... Irriteerima. Jah. No ma ei tea, no, häirima on parem sõna. Ei, see on irriteerima ka väga hea sõna, lihtsalt näljaks oli kura. Jah, on küll, jah. Et seal nagu kuidagi see balance vahepeal nagu läheb nii lappesse ja seal nii skirmishites kui ka siis juba põhiloos, et neid vastaseid antakse sulle nii palju ja siis aegalt nagu sinu poole pealt siis võetakse neid sinu kaaslasi nagu ühe laksuga maha ja siis sina pead seal mingit ühte venda, ma ei tea, ikka tükk aega nüsima, isegi siis kui relvad on upgradeitud ja levelid on põhimõtteliselt põhjas, et kuidagi nagu naljakas on, et Three Houses nagu seda ma ei mäletaks, et siukest probleemi oleks olnud, et pigem oli mul seal see probleem, et ma mängisin ainult põhilugu ja siis ma lihtsalt lõpuni läksingi suhteliselt nagu pigem underlevelina, mm-hmm. aga praegult on mul tegelased juba nagu pigem üleleveldatud, aga nad saavad ikkagi surma, et ei tea. Minu arust aga siin... üldine foon on ikkagi jätkuvalt pigem hea. Mm-hmm. Minu arust on Engage'is pigem fookuses see teema, just nagu see võitlussüsteem ja see nii-öelda see power cycle, nii-öelda see kivipaperkäärid süsteem, et seal on hästi oluline, kas sul on nagu need tüübid paigas ja kas sul on mingid eri need konditsioonid, et ala osadel vendadel on need mingid retsid turvised peal ja siis nagu sellest läbi tungimiseks nagu sul on kõige lihtsam maagiga sinna torkima minna ala sellises stiilis. Ja, ma olen avastasin ise ka, et kui sul on suure turvisega tüüp, et siis nagu ära saada mõõgaga kirvemehi sinna kallale, võid lihtsalt saadagi maagid kaugelt tulepalle laskma ja ongi korras. Ja. Ma ise jõudsin eile 22. chapteri lõppu, kokku peaks 26 olema, ma olen, ma ei tea, mingi 46 tundi vist kokku mänginud seda. Sinna vahepeale mingid neid kõrvalmissioone, aga nende embleemide, ma ei tea, mis iganes need suured treeningud nende päritolu maadele vastavates keskkondades nii-öelda. Ja... Kas see käib seal, kui sa lähed see treeningruumi, et seal saad seda teha? Ei, see on seal maailmakaardi peal. Kus sa neid... Kas see tuleb... Need tuleb siis need jooksvalt, jah. Kõrval lood nii-öelda või mis iganes. Need on need mingi... paralog või midagi siukest. Jaa, paralog, okei, okay, jah. Ma just eile ise tegin ka kaks tükki ära, et ütleme niimoodi, et
ei olnud väga lihtsad. Mm-hmm. Et kui sa ikkagi selle embleemi vastu lähed, siis see põhitegelane, kes sul on, et selle ta ikkagi lööb suhteliselt ühe laksuga mättasse. Seal on leidub jahsuksid momente. Eks see on nagu vist... Sa saad lihtsamaks elu teha, kui sa jätad need natukene hilisemaks. Sellepärast, et need levelid ei muutu seal. Aga jah. Ei, aga üleüldiselt korra juba olen maininud seda siis, kui esimest korda rääkisime sellest mängust. Aga, aga tänu Fire Emblemile on minu usk Switchi taastunud päris korralikult. Ma olen juba sel aastal... ma ei tea, ma ütleks, et see oli oluline, ajaliselt on see oluline osa sellest, mida ma eelmisel aastal veetsin Switchi seltsis terve aasta jooksul. Mm-hmm. Eks siis nagu suke korralik tükk sellest on juba nagu praeguseks saavutatud. Ja noh, loodetavasti tuleb seda põhjust üsna pea veelgi, et mis meil siin on ju tulemas kohe varsti, on see Zelda mäng tulemas, Tears of Kingdom. Mm-hmm. Sinna on veel aega, see on mai kuuse. See oli mai, jah. See on märts. Märts siis mäleta, kas tuli midagi. Aga see Zelda on mai kuuse. No, aprillis vist oli mingi suuke kuum, mille neil ei tulnud ühtkem suuremat mängu äkki. Vähemalt praeguse seisuga, kui me salvestame. Ah, by the way, täna salvestamise päeval täpselt 9 aastat tagasi salvestasime esimese saate. Nice. Mm-hmm. Järgmisel aastal siis 10. Jep. Siis peab täpselt siltima. Siis tuleb pidu teha. Mökkuus. Jälle. Ja. Ei, siis lähme vallipaari tegema seda. Jah, seal sinna pole ammu sattunud. Fire Emblem, Engage ja Switchi kohta võibolla veel nii palju, et suhteliselt selline ideaalne Netflixi mäng on, et oleme vaadanud siin mingit rämps televisiooni ja siis samal ajal mängin Switchi peal Fire Emblemit. Hea, sa saad vahepeal ju oodata ja vaadata lihtsalt midagi muud, sest nad teevad seal omi käike ja värke. Jah, ainsele, mis ma avastasin, et siin üks päev, kui Karl-Erik meil streamis Northgardi ja seda seletas mulle, siis ma mängisin ka seda, et siis kui cutscene'id tulevad, siis on veidi raske nagu fookust hoida cutscene'il, et sa pigem nagu vaatad midagi muud, aga siis on samas jälle see, et sul jääb midagi olulist nagu nägemata. Õnneks sa saad nüüd järele vaadata. Yeah. Plus see lugu on piisavalt jura, et mitte kottida. Et pole nagu kõige hullem, kui vahele jääb. Jah, ütleme niimoodi, et see vist nagu Three Hopesis veitse lugu kottis rohkem. Mm. Mis ma ütlesin, Three Hopes, Three Houses. Tähendab Three Houses. Ma sain aru. Sa said aru. Aga noh, literaali kaks täiesti eksisteerivat mängu. Mm-hmm. Aga sarnase nimega. Aga jah, see, selles nagu Engages see lugu võibolla ei ole nii engaging. Oh, the irony. Ja. Mm. Okay. Aga võibolla... hea mäng. Võibolla saab järgmisel nädalal juba rääkida sellest, kuidas see on läbi tehtud. See on võimalik uued mängud ette võtta. Või tähendab vanemad pooleli olevad asjad. Ma tean neid sõnu, aga ma ei tea, mida sa tahad öelda. Mitte, et mul nagu terve riiul mänge täis oleks, mis on mängimata. Mm. Ei, ma nii kaugele ei mõtle. Ma lihtsalt mõtlen nagu selle aasta sisse. Mul on näiteks kaks asja, mida võibolla nagu tahaks. Oleks Hi-Fi Rush ja One Piece Odyssey. Ah jah, õige see. Issand, sa ei olegi seda läbi teinud. Sest täpselt tuli see Fire Emblem tuli peale ja siis see jäi peale, kõige peale. See on hea otsus. Mitte, et Odyssey all mängu läks.
ma arvan ka, et see prioriteetide pingerida on täpselt õige. Aga need olid mängud sel nädalal, järgmisel nädalal siis uued jutud. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1.ee tähendab ilma level1.ee ilma punktite. Sealt leiate sellise kena toreda nupukase nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele, mille ma pean ka täna üles panema. Seda võimalust on juba kasutanud, nupule vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutluste X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Donisium, Hanna, Jumal 69 Lamao, Snapster, Rallih 007, Liina, Reio ja Medved 42, aitäh teile! Aitäh! Ja aitäh Henri, kes meile YouTube'i sisukordi loob. YouTube'ist sel nädalal kohe kindlasti midagi uut ei leia, aga aasta mängu video vaatasin, et natuke on tuhandest puudu tuhat võiks ära punnitada. Saadke... palju puudu on, ma lähen klikin vaakord. midagi 900 vist oli viimati. Minge vaadake ja see on äge saade. Minge vaadake ja saadke sõpradele ja nii edasi ja nii edasi. Level1.ee on veebileht, kus te võite leida erinevaid artiklid ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmud. Sel nädalal jälle natukene pikem nimekiri. 10. veebruar Hogwarts Legacy PC, PlayStation 5, Xbox Series X ja S. 10. veebruar. 14. veebruar ehk siis sõbrapäev Wanted, Dead PC, PlayStationid, Xboxid Karagon, Steam Early Access PC peal Souls of Kronos PC, PlayStation 5, Switch ning Journey to the Savage Planet PlayStation 5 ja Xbox Series X ning S see on siis sõbrapäeva eri Returnal PC peal ning Corpse Keeper Steam Early Access PC peal 15. veebruaril mõlemad ning Theatrhythm Final Barline PlayStation 4 Switch Loretta PC Shadow Warrior 3 Definitive Edition PC PlayStation 5 ja Xbox Series X ning S Wild West Dynasty Steam Early Access PC peal ning Hellcard Steam Early Access PC peal kõik see 16. veebruaril. Kiirelt küsime, et kas sul on plaanis Hogwarts Legacyt mängida? Jaa, aga ma saan aru inimestest, kes seda ei taha teha. Ma selles suhtes... Ma ei ole otsustanud veel, aga pigem see üsna kaldub sinna ei poole. Ei ole mitte kunagi tulihingeline Harry Potteri fänn olnud. See on oluline ja muud faktorid. Aga noh, iga inimese enda südame tunnistus vastu. Ma ütlen sulle isegi ausalt, et see sõrmust isanda mängud, kuigi ma olen olnud kui väga tuli hingeline sõrmust isanda fänn, siis isegi need nagu ei kutsu, et oht tahaks mängida. Need viimased, mis on Middle Earthid. Jah, täiesti suva lihtsalt. Mul oli ka suht suva sellest. Nii ta on. See on okei. Kõle, aga... Räägi sellest, kuidas sulle meeldis värske laser. See, ma ütlen ausalt, et see oli kurnav ja mul oli tõsiselt kahju sellest saatejuhist Marie Karellist või Marie Karellu, kuidas see nimi on. Sest see, mis sealt tuli, oli oluline, et seda näidataks, et siuksed sõna otses mõndas neandertaal on halb öelda. Lihtsalt idioodid, ütleme siis niimoodi. Ajupestud noored mehed. Ajupestud noored mehed. Ma ei tea, kurat, nagu... Ma ei oska nagu öelda, sest see oli lihtsalt masendav vaadata, et siuksed inimesed eksisteerivad, kes tuli hingeliselt usuvad seda, mida härra Andrew Tate neile internetis räägib. Et jah,
ütleme niimoodi, et ma ei tea, mis iganes. Seal oli vist küsimus, et kas sa seda ei usugi, mida Eesti riik sulle räägib. Et noh, kõike seda ka kindlasti ei tasu 100% tõepähe võtta, aga jumala eest nagu siuke sitte uskuda, siis see on veel hullem. Mind alati peab imestama teiti fenomeni puhul see, et inimesed usuvad või nagu ülistavad seda, et ta käib välja mingeid sõnumeid ja siis nagu tegelikult ju need ei ole tema enda mõtted. Täpselt samu sõnumeid on kuulutatud aastakümneid enne teda ja kuulutatakse tõenäoliselt aastakümneid ka peale teda. Et see naljakas fenomen, kuidas sa näed lihtsalt, et kuna inimene on piisavalt, ma ei tea, kas karismaatiline I guess on õige sõna, kuigi ma ütleks, et ta nagu karismaatiline on, ta lihtsalt räägib hästi valju häälega. Karjub enda asju välja. Jah, selles suhtes, et üldiselt lollid paistavadki kõige rohkem välja. Just enda valju hääle pärast. Et, see, nagu, kuidas ta seda esiteks serveerib ja samas nagu mingis osas käib enda elustiiliga täiesti risti vastupidist, mida ta räägib. Et, ma ei tea. Või kas ikka käib? Või kas ikka käib, jah. Mm-hmm. Et, jah, ütleme niimoodi, et need kaks noormeest, kes seal saates olid, et noh, tore oli vähemalt näha, et üks veidi oli intelligentsem härrasmees, et, aga see teine oli küll täiesti siuke, et see, et mis ta unistab, et mingi krüptoga saab miljonäriks ja mis mingi jõusaali enda firma püsti, jah. Mõtled Rannamaja Eerikut. See oli Rannamaja tüüp, või? Jah. Päriselt, või? Jah. Kolmandas hooajas. Ah, ma pole seda näinud. Õnneks ei pea ka, see oli nii halb hooaeg. No, kui see... juba siuke tüüp seal saates oli, siis kindlasti oli. See laseri nii-öelda etteaste tal oli kõige põnevam asi, mis Rannamaja kolmandas hooajas juhtus. Jah. See, mis oli iga päris kurb tegelikult. Kurb, jah. Iroonilisel kombel tundus ta Rannamajas tunduvalt kõige normaalsem vist neist. Nii et... Sa tuled öelda, et seal oli veel hullemaid või? No, veits... Okay. Seal oli ühesõnaga meenutades korraks Rannamaja kolmandat hooaega, siis seal oli üks instants, kus üks paarike käis teidile, siis rääkisid sellest, tüüp rääkis tšikile sellest, kuidas ta mingi paar nädalat enne saatesse tulemist oli öösel alla lasnud. Selle mõttega me täna lõpetame. Oi, Jeesus Krist. Ei, jah. Kusjuures ma natukene sirvisin enne seda, et mis on teiti seisukohad videomängude teemal. Ja siis väga palju jõudnud sirvida. Kas nad ühtisid Laura Valguga? Ma just tahtsin jõuda sinna, et ma väga palju ei jõudnud sirvida, aga see, mida ma nägin, oli täpselt see, mida Laura Valka ütles, et kui sa teenid sellega raha, siis on okei. Okei. Ühesõnaga jätkuvalt kõik jääb nagu raha augu ümber. Ja. Aga selle laseris ka see, nii-öelda see... Noh, sellel, kell oli see gamer arvuti seljadega, mis kogu seal undas, mille, ma ei tea, 500 erinevat ventilaatorit tegid seal tööd samal ajal, kui Amerika käis. Raha teenisid raha samal ajal. Tema said hassel juba käis. Tema ütles ka, et oi, nii lahe oleks igapäev Bugattide ja kõridi eralinnukitega sõita. Ta ütles seda kuidagi niimoodi, et iga mehe unistus on Bugattide ja lennukitega ringi sõita. Ei. Mm-hmm.
sest lihtsalt ei ole seda palavat ja tungivat kirge mingite, noh, ütleme, et ikkagi üsna koledate autodega ringi sõita. Mina sain aru, et nagu kogu selle nii-öelda teiti õpetuste eesmärgiks on sellest Matrixist välja saada. Matrix on siis see nagu öelda igapäeva rutiin, aga kas kui sa sõidad igapäeva Bugatti ja või eralennukiga, siis see on ju ka rutiin. Jah, elu ongi rutiin. Mm. Mõttes igapäevaselt elad. Rõve. Sa teed seda sama asja iga päev. Mm. Võiks vahepeal pausi teha. Jah, tõmba hinge. Jah, ühesõnaga, teit on till. Jah, ja mul on see, mind nagu kõige rohkem tegi õnnetuks see, et see mingi õpetaja oli seal üsna noor. Mm-hmm. Tundus, et ta võib-olla, ma ei tea, vaevu 25 äkki oli. Et kuidas ta 8. Klassi... Mis sa naerad? Ma lihtsalt tean teda. Tead teda? Jah. Okei, ei no selles suhtes, et vahet ei ole, lihtsalt ta tundus väga noor õpetaja. Et, lihtsalt mul on nagu kahju, et inimene peab juba enda nagu õpetaja karjääri alguses tegelema siukse idiootsusega. Yeah. Et see on täiesti masendav. Ja siis kõige hullem ongi see, et tegelikult need lapsed ei saa aru, millest nad räägivad. Sest ta tõi näite, et talle öelda, et sa oled feminist, sa vihkad mehi. Mis kuradi seos see siuke on? Mm-hmm. Yeah. Et see on kurub. On küll, jah. Ja see, ma ütlen, et see oli nagu, selle saate vaatamine pani tõsiselt proovile mu närvid. Jah. Et ma ei tea, ma kujutan ette, et see saate juht ilmselt pani neile peale saate salvestust mingi kuredi puu toikagi üle kurgi. Oi, Jeesus. Me ei oska tõesti ma loodan vähemalt see on see koht, kus ma ütlen, et vägivald on okei. Ma arvan, et see on potentsiaalne stsenaarium, siuke 50-50 võimalus, et see leids aset. See on tugev 50. Kas sa tahad mulle läbi vihjete öelda, et sa tead, mis tegelikult seal kaadri taga tõi? Õnneks mitte. Okei. See on hea. Räägime rõõmsematel teemadel natukene. Räägime. Salvestamise õhtul. Täna praegu on õhtu, aga öösel on Nintendo Direct üle pika aja. On. 40 minti kestev ülekanne, mis tutvustab meile siis peaasjalikult neid mänge, mis 2023. aasta esimeses pooles ilmuvad. Vist oli või? Nii ma sain aru, mm-hmm. jah. Ja siis tõenäoliselt midagi muud ka. Võib-olla mõni üllatus. I hope. Aga, mis sa arvad, mida meile näitama hakatakse? Need, kes saadet kuulevad, juba tegelikult teavad, mida näidati. Mm-hmm. Ja siis saavadki võrrelda, et kui täppi meil läks. Mm-hmm. Ehk siis disclaimer, me päriselt ka ei tea, millest räägite. Aga ma... pakun, et üks asi kindlasti on see, mis meil Discordis ka läbi käis, et ilmselt Zeldaga seosus midagi. Mm-hmm. Kas selle nüüd uue Breath of the Wildi siis nii-öelda gameplayt näidatakse või lähemalt või siis kuulutatakse välja mõni seadeldis eri mudel sellest Zelda omast. Mhm. Isiklik lootus on, et äkki kuulutatakse välja ka need Wind Waker ja Twilight Princessi boardid. Mm-hmm. Aga see on üsna vähe tõenäoline. Sellest on nii palju aastaid tegelikult räägitud ka, et nüüd kogu aeg lubatakse. Mm-hmm. Aga ei tule no, reisk. Isiklikus plaanis ma tegelikult väga loodan ka Xenoblade Chronicles X-i switchi peal näha, sest olgugi, et mul Wii U on olemas, siis ma pigem juba siis mängiks seda switchi peal. Mm-hmm. Ja ma pakun... Ma pakun, et
võib-olla äkki näidatakse, mis oli see Advanced Wars või? Advanced Wars Reboot Camp äkki või põhisugust. Ma arvan, et sellel ju veel kindlalt kuupäeva ei ole pandudeks. Ei ole. Okay. Sellega oli, ma oleks just, tahtsin ka täpselt seda sama pakkuda, et nad nüüd kinnitavad ära, millal see täpselt ilmub, sellepärast, et noh, lõpukutes pole väga väga lootust, et seda muidu turule saab tuua, sellepärast, et nad ju lükkasid selle, noh, suht kindlalt andsid mõist, et nad lükkasid selle Ukraina Venema värgi tõttu ära. Edasi tähendab, et kuna, kui Venema Ukrainas tungis ja nagu samas tundub jabur seda mitte välja lasta samal ajal, kui kõik teised mängutootjad toovad turule Call of Dutysid ja muid sõjamänge. Nii et silm kaib ülgu, et nagu, et teil on selline multikalik strateegiamäng, et nagu suva lõpkokkuvõttes. Jaa, selles suhtes, et noh, ma saan aru sellest käigust, et see oli võib-olla siis siuke sümboolne, et lihtsalt näidata, et neid päriselt kogu ei tipse, mis toimub maailmas. Aga jaa, selles suhtes, et noh, taes tahtmata see sõda ilmselt ei lõppe veel lähi aastatel ära. Võivad nüüdseks välja tuua küll. Näe, see foon, või nagu see toon nii kui nii on teissugune selle olukorra ümber praegu, kui ta oli aasta tagasi. Ma pakun, et aprill võiks olla see aeg, kui see mäng tuleb, sest siis peaks neil olema see tühi auk. Mis sa arvad, mis tuleb? Metroid Prime 4 aastal 2024. Ma pakun, et nad lõpetavad sellega direkti. Sa ikka tulistad väga, väga kõrgelt. You gotta aim for the stars. Ma ei tea, ma ikka selle mängu puhul paneks ikka väga madal lennuga. Ei, sellepärast, et mis neil sai mingi 4 aastat sellest, kui nad selle arenduse restartisid või midagi siukest? Mingi selline huvitav ajakene sellega on. Võibolla 3 midagi siukest. Aga see on ikkagi võrdlemisi pikk. Oota, Metroid Prime nüüd oli see nii-öelda 3D mäng, siis mitte see... Metroid Prime on see tulistamismäng. First person. Just. Ja võibolla nad kuulutavad lõpuks samete välja selle esimese triloogia kollektsiooni Switchi peale. See oleks väga kompu. Mille nad saavad selle aastal turule paisata? See oleks väga, väga kompu oleks. No, ütleme niimoodi, et mänge, mida uuesti publikule müüa, on sitaks tegelikult. Et põhimõtteliselt ei oleks Switch Prod või uut Switchi nagu nii pea veel vaja, sest sul on seda vana kraami nii palju, mida uuesti müüa. Ja ammu ei ole ilmunud ühtegi Mario mängu tegelikult. Mis see viimane oli meil? No, 3D World ja siis seal oli see Bowser's Fury ja nagu see oli teoreetiliselt uus, aga see oli ikkagi osa vanast komplektist, et ma ei tea, kuidas seda nagu klassifitseerida, aga see on, noh, nii või naa, see ongi viimane. Ja see oli ka mingi 2 aastat tagasi või? Jah, umbes nii. Ma pigem tahaks loota, et nad, kui nad teevad uue Mario mängu, et siis see oleks midagi sarnast nagu see Bowser's Fury oli. Sest tegelikult see idee kui selline oli väga lahe, et sul oligi nagu avatud ala teoreetiliselt. Jah, no, sest sa said ju järjekorra, sa said ju ise valida, kuidas sa neid saarekesed lahti tegid seal. Mul on Wild Curveball praegu. Nii. Super Mario filmiteemaline mäng, mis on multiplatvorm. Ja see on ainuke viis, kuidas Mario teistele platformidele tuua.
Ja siis peaosas on Chris Pedro Pratt. Pascal või? Chris Pratt, Nii. obviously. Filmi Ma ütlen põhjal. ausalt, kas sa vaatasid seda Saturday Night Live'i, seda klippi, Yeah. kus Pedro Pascal? Ma ütlen ausalt, et fuck, Pedro Pascal oleks 10 korda parem Super Mario valik olnud. Sa ei tea, sa ei ole näinud seda filmi, sa ei tea, kes on parem valik. Kas sa oled? Ei ole, aga ei ole. Ma aga... olen üsna kindel, et Pedro Pascal oleks parem olnud. Nojah, eks neis. Aprilli, mis ta oli, 7. aprill äkki või? Sealt alates saame hakata vaidlema selle üle ametlikult. Võt, sellised olid meie direkt ennustused. Eks siis järgmine nädal saab analüüsida, kui täpse käega me oleme. Kõige naljakam on see, et täpse siibuga. Nendest, et Nintendo puhul sa ei tea kunagi, kas sa oled väga täpse siibuga või sa paad täiesti mõelda. Nintendo... Need ennustused, mis nagu netis levivad, et need on ka täiesti siuksed, et kõik jaa, tuleb mingi uus Zelda või tuleb Zelda Collection asi, siis pärast nagu ei mingi Pikmin 4 lihtsalt. Ah jah, seda nad näitavad ennast ka. Kindlasti näitavad, jah. Sest see vist peaks ka juba üsna varsti valmis saama. Suvel millalgi? Jah. Ja Nintendo puhul jah kunagi ei tea, et vaatad, et oh, midagi uut ja huvitav, et siis nad ütlevad, oh, meil on Splatoon 4 ja see on juba valmis. Jah, põhimõtteliselt küll. Siia lõppu saab veel paugutada paari uudisnõppu. Sinu lemmik, Assassin's Creed Valhalla, sai Grammy. See on siis see muusika auhind. See oli siis see... Kõrgelt hinnatud muusikapalad on seal. Kõrgelt hinnatud kategooria, kus olid esindatud ka sellised ajakohased videomängud nagu Aliens, Fireteam Elite, Call of Duty, Vanguard, Marvel's Guardians of the Galaxy ja Old World. Kus juures ma mõtlesin, et see asi juba tehti ära, aga tuleb välja, et alles nüüd tehti. Mis asi? See auhindade jagamine, sest see list ju käis väga ammu juba läbi. Ja need nomineedid olid varem tööde peale. Et see, no jah, ja, tore, siis... palju õnne Ubisoft. siis kui see võite teatati, siis et kes iganes seal see ümbrikuga mees sellist, et ütles Assassin's Creed... Valahal või midagi siukest. Valala. Tõisend hakkame ühesõnaga. No eks ilmselt oli juba viikingite mõdu oli sisse rüübatud ja siis keel võib-olla oli veidi pehmed. Kus üles ma mõtlesin, et peaks ma ei tea, mis teemali seda võtame aluseks enda Nintendo Nintendo Direct ennustused ja siis see, kes saab rohkem täppi või nagu see, kes ei saa üldse täppi tähendab, kes saab vähem täppi see peab suutma ennast Ubisoft Balticsi Instastorisse smugeldada. See on karm väljakutse, sest jätkuvalt kui Ubisoft Balticu inimesed vaatavad seda saadet, kui nad vaatavad, nad peaks vaatama, sest see on neile kohustuslik saade, sest jätkuvalt kõige suurem Balticumi, kõige suurem Ubisofti fänn on iganädalaselt saates. Ma mõtlen ka, et nad peaksid olema kursis sellega, mida sina teed. Jaa, et aga jah, ma mõistan sind, see Nad ei soovi suhelda minuga. ma ei tea, ilmselt nisiksuses on ikkagi viga, et... Või tegelikult ei, viga on neis. Tõenäoliselt on viga neis, jah. Ma korra tahtsin teha, et ütlesid, et kes kõige rohkem täppi paneb, saad juba päris palju täppi endale pand. Me saame öelda, kes kohe kindlasti täppi ei pannud
mitmed erinevad videomängud, mida saab kirjeldada ka kui Games as a Service mängud, alustades sellistest asjadest nagu Knockout City ja Crossfire X, pannakse nagu kinni või saadetakse teis ilma. Ma arvan, et maailmi kaota sellest mitte midagi. See Knockout City, see oli see EA tasuta mängijaks. See oli see, mis ta iganes, rahvaste pall või midagi siukest. Rahvaste pall, jah. See oli see, jah. Ma mängisin seda täpselt ühe korra. Ma ei pandi isegi seda mitte installi. Ja Crossfire X oli siis see Microsofti oma või see on nüüd... Jaa, või... Crossfire X oli see, millele Remedy tegi single player kampaania, aga see üleüldiselt see oli siiski mingi Hiina studio populaarne multiplayer, mis on populaarne, tähendab Hiinas, mitte meil. Sest vastasel juhul seda ei pandaks kinni. Jah, seda... Multiplayeri osa ma kunagi proovisin, siis kui see beta vist oli või mis iganes see oli. Ja see oli lihtsalt nii hale koopia Counter Strikeist, et plus see, et ta nagu see kaardid ja need olid nagu väga sisutühjad igavad ja see kogu mängitavus oli veel hullem kui Counter Strikeil, et siis jah, ma mõistan, miks see mäng kinni läheb. Vaatasin, leidsin Kotaku, see on päris hea nimekiri, et selle postituse nimi on 15 mängu, mis on juba ära tapetud ja 2023 alles algas. Siin viimase nädala sisse mahtus ka näiteks Apex Legends Mobile, mis pannakse kinni. Ma ei teanudki, et siuk asi eksisteeris. No, eks ole. Babylon's Fall muidugi, meenutagem, läheb kohe kinni. Veebruari kuu lõpus, ega ainult paar nädalat on veel mängida. Battlefield Mobile, mis vist oli alles töös. Jaa, ei olnud veel ilmunudki, aga juba on surnud. Selline asja nagu Bravely Default Brilliant Lights. Selline asja nagu Crime Site. Crossfire X siis muidugi Death Wars Let It Die, mis oli PlayStation, Let It Die oli vist see Souls-like, tasuta Souls-like, mis oli kunagi PlayStation 4 peal, siis Death Wars peaks olema free to play Battle Royale. Muidugi. Dragon Quest Adventure of Tai, A Hero Spawns, Echo VR, Final Fantasy 7 The First Soldier, mis oli see mobiili Battle Royale, Google Stadia muidugi, Hellfire Tactics, Knockout City, Rumble Wars pandi kinni, mis läheb kinni, samuti Epic Gamesi mingi wrestlingu teemaline Battle Royale. Ja siis siin lõpus on meil Spellbreak. Hästi palju erinevaid mänge. Mingid mängud nagu kõlasid tuttavalt, aga eh. Ja eks siin mingid mobiilikaid ja sukkest pahna. Jah. Sa oled mõnda neid eesootavate mängude videoid ka näinud, olgu siis nad kas ametlikud või mitte ametlikud. Sa mõtled nüüd Resident Evil 4 ja Dragon Age, jah? Resident Evil 4 ja Dragon Age 4, jah. Ja Dragon Age 4. Dragon Age Dreadwolfi gameplayst mingit väga väikest juppi õnnestus kiirelt näha. See tundus halb. Aga ma ei imesta. Selles suhtes, et seda vist ju tegi BioWare hetkel. Või noh, see, need riismed, mis BioWareist alles on. Entiteet nimega BioWare. Jah, et... selles osas mul praegult veel palju lootusi pole. Tegemist võis muidugi olla väga vabad mingi väga algstaadiumis asjaga. Jah, et selles suhtes, kuna ma seda täispika gameplayd ei ole näinud, aga need
kiired väiksed jupid, mis ma nägin, need nägid päris, visuaalselt päris halvad välja. Ja Resident 4 remake'i ma ei ole näinud, aga ma tean, et lasti välja 12 minutiline gameplay. Muidugi avastuse tegin ma enne salvestust. Nüüd sa peale seda salvestust selle ära vaadata. Ma vaatasin ise Resident Evil 4 oma, ma seda sellest Dragon Age'ist nägin seda menüü pilti ja siis, ja siis sellega seonduvalt ka seda ilusat kollaasi, kus olid pandud kokku mingi mitme kümne erineva mängu menüüd ja siis põhimõtteliselt kõik nägid täpselt samasugused välja. Aga Resident Evil 4 nägi väga viisakas välja, välja arvatud siis võibolla vihme, mis on selline veits nutune ja kesine võrreldes muu visuaalse poolega. Ta veits meenutab seda GTA triloogia remake'i remasteri vihma. Lihtsalt mingi valge joonistus tuleb taevast alla. Jaa, selle kohta oli vist kas... Forbes siis või kuskil oli isegi mingi pildi kollaaž või oli Twitteris, et pole nagu õpitud. Ja mitte keegi ei ole nagu teiste vigadest ei suudet õppida. Aga ma ei tea, ma pigem isegi prooviks seda ja ei lõpetaks seda mitte kunagi nagu kõik teised need remake'id. Sina oled ju selles suhtes eelis järjekorras, et kuna see remake tuleb vist ainult hetkel PlayStationitele. Vist oli jah. PC peale ka? Või noh, konsooli pealt kindlasti PlayStationile. PC-le vist ei tulnud ka kohe. Oota, ma kohe kontrollin seda. Et minu mõelest oli PS5, oli PC5 tahtsin öelda. PC5. PC5, jah. Et PS5 peale minu mõelest tuli see, mis on, ma ei tea, sõiks nagu naljakad otsustad on, et sul on nagu nii see mängu multiplatform, aga lihtsalt... Ei ole, see on igal pool täpselt sama kuupäeva kõige. On ikka või? Ja. Ma arvan, et... Vahepeal ei on mingit juttu, et tuleb ainult PS5-ele või? See oli Silent Hill, see Silent Hill 2 remake. Okei. Aga võibolla lihtsalt see peitis ära, et nad avalikustasid selle 4 remake'i esmakordselt mingi State of Play raames. Aga jah, see tuleb igale poole 24 märts. Nice. Siis peab seda kindlasti mängima. Kahjuks, jah. No, olge mausad, sa tegid Resident Evil Village lõpuks läbi. Ja. See oli väga suur üllatus. Ma arvan, et see 4 läbi tegemine ei tohiks on kindlasti problemaatiline olla. Noh, jah, samas nagu Village oli rets anime tau. Nagu nad kõik. Samas on samas tõsi. Eks näis, ühesõnaga vaatab. aga proovitud saab ta nii või naa. Ja lõppu veel siis 28 märts on uus kuupäev, mil The Last of Us Part 1 PC peale jõuab, see lükati nüüd mingi paar nädalat edasi lihtsalt. Just. Ma ei tea, kas nagu peaks olema probleem või mitte, vahet ei ole. Suva nagu nii ei olnud meeles, millal see esialgne kuupäev oli. Aga rääkides te lastuvasist, siis 4. episood oli täitsa tore. Oli. Ta küll nagu tegevuse mõttes väga kaugele ei jõudnud. Aga see, kuidas seda peagu tundi aega sulle ekraanile toodi, selle pideva siukse nagu pingega, et see oli nagu tegi selle nagu osa päris ägedaks, et see alateadlik pinge kogu aeg, et nüüd midagi juhtub, oli nagu otsast lõpuni kogu aeg sees. No eks seal vahepeal juhtus ka. Aga mulle nagu meeldis see, et nüüd veidi hakkab kooruma see Joeli ja Elli see omavaheline nagu see progressioon, et kuidas nad hakkavad nagu üksteisele lähedasemaks muutuma siis nii-öelda. Ja see Panther oli väga hea seal juba. Oma vahel game on juba välja arenenud, et esimeses episoodis oli natuke, et ei tea, kas ikka töötab, siis nüüd saad aru, et jah, see töötab väga hästi.
ma ei mäleta, kuidas mängus see nende vaheline see keemia. Vist oli ka ikka algul oli üsna siuke pigem nagu hõõrdumine. Ja suhteliselt sarnane ja tegelikult. Mul korra nagu tuli siuke tunne, et nagu võib-olla Pedro Pascal veidi mängib seda Joeli pehmemalt, kui ta mängus oli. Aga samast nagu ei, nüüd see neljand osaga oli ikkagi see, et ikka nagu ei ole, et ikka suht sarnane on. Suht sama ja ma isegi ütleks, et see oleneb muidugi situatsiooniliselt teise osa lõpus mina tundsin, et näiteks see mängu Joel oli tunduvalt pehmem kui Pascal seal sarjas. Nii et eks ta ole hea nii kuidas kirjutatakse, nii juhtub. Aga muidugi kolmas osa, mida ma eelmises saates ei olnud veel näinud, ma selle vaatsin ka ära, see oli fucking fantastiline. Väga hästi tehtud osa oli. Väga mehine. See ikka tõmbas silmanurgas vahepeal ikka pisara tõesti välja. Surus jõuge sinna lihtsalt pisarakanalite peale. Nii. Neljanda osa puhul või noh, nagu nüüd eesootavalt viienda osa puhul on huvitav jälgida see, mida teeb see uus tegelane. See näitle nime nüüd ei suuda meenutada, aga see naine, kes see juhib. Kahe poole mehe naine ja täpselt teha, mõtlesin ka, et kus ta tuttav oli ja siis vaadates, ei ütleks üldse. Ja siis see tema, see, kas seda teadsid, et see tema paremat kätt kehastanud tüüb see halli jabemega vaata. Ja. Et see on Tommy hääl näitle. Päriselt või? Ei teanud. Ja võt. Päris äge. Aga ma ei tea, et nagu tundus väga lootustandav, et see võib nagu päris ägedalt võib see naine nagu siis seda osa täita seal. Eks näis, mis sellest saab järgmise episoodist tõenäoliselt. Ma eeldan, et järgmine keskendub siis peaaegu terves mahus sellele Henry ja Sammy ürikesele saagale, mis neil seal mängus on. Ma ütlen ausalt, et kui ma nüüd praegu seda sarja uuesti vaatan, siis noh, ma olen seda mängu tegelikult esimest osa ma olen kaks korda läbi mänginud. Absoluutselt ei mäleta mingid asja ei mäleta seal. Siuksid pisidetaile ei mäleta, sest ma ei, mis, noh, ega selles suhtes, ega see ju otseselt spoiler ei ole, mis selle Sammy ja sellega juhtus seal. Selles suhtes ma ei mäleta, mis nendega juhtus, aga minu meest vist nad said surma. Obviously. Jah, see on zombide maailm. Seal saavad kõik surma põhimõtteliselt. Tõhja. Ega see midagi väga ei ole. Aga mul on täpselt samamoodi. Noh, ma olen seda alguse seksiooni mänginud mingi kolm korda. Ja nüüd kui ma mäletan kõike esimesest hetkest kuni sinna hotellikeldrini. Ja siis peale seda on selline suhteliselt selline 50-50 võimalus, et kas ma mäletan või mitte. Jah, ega selles suhtes ma ütlen, et ega ma esimesest osast jah mingid siuksid suuremaid hetki mäletan, aga siuksid nagu üldfoonis on ikkagi pigem siuke väga enam ei mäleta. Aga tahaks mäletada. Võt, aga varsti mäletan. aga seda sarja on ka põhjust mäletada, see on hea sari. On, see on väga, väga hea sari, väga rahul, et lõpuks ometi on üks hea sari tehtud videomängu põhjal. Ja kui nad oleksid jõudnud selle Knucklesi seriaali enne valmis, siis oleks lihtsalt Knucklesi seriaal enne teinud seda. Ei. Hea küll. Kohtume juba järgmisel nädalal. Tšau. Kohtume. Tavai, tšau.